wia een Sindachschoolliera, dee wull äare Kjinja, Sindachschoolkjinja lieren, daut jerat woaren haud nich to doonen met Woakjen, daut haud bloos to doonen met Jnod un Gloowen. Soo, dee test de Kjinja, un dee sajcht to de Kjinja, soo steit, dee sajcht, wan ekj woa aules vekjeepen waut ekj hab, Oame daut jäwen, woa ekj dan em Himmel komen? Un de Kjinja sajen aula, no, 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 no. Okay, soo wan ekj woa sea fein sennen to miene Tieren un to miene Nobasch un soo wieda, woa ekj dan em Himmel komen? No, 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 no. Soo, wan ekj woa mien Hoff fein besorjen un mien Hus fein rein haben un soo wieda, woa ekj dan em Himmel komen? No, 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 daut woa ekj nich kjennen. Dan fruach de Teacher, na, woo mott ekj dan em Himmel komen? Un een kjliena Jung, dee gaunz hinjen, waut dee gaunz nie es, un daut es soo, sajcht, na, du woascht ieescht mol motten stoawen. Un daut es uk soo, nä? Oba waut ekj well sajen, hia, waut ekj von die lieren doo un väl Sindach doo, un näakjsten Sindach haft nich to doonen met dän Himmel vedeenen. Okay? Dit haft to doonen met nu hia. De Tiet waut wie hia sent. Un dise gaunze Lia, dee es een bät, ekj well mie daut nu dolla aus hia, hia waut väa to brinjen un jie brucken nich envestonen sennen met daut. Jie kjennen daut prüfen. Mie jo, de meiste irjentwua no Haunt schriewen, sajen, daut es een Movie Stone, wua dee sajen, daut meent nich mol daut de Leida en de Kjoakj met jieda Dinkj envestonen sent waut ekj äwa väabrinj. Ekj brinj hia eene Klauss. Un ekj hab een Ziel met dit. Un daut Ziel es, ekj well bloos een bät Awareness brinjen, waut mie haft jelieet un waut mie lieren deit un waut mie eejentlich endren deit. Eenje haben een Beduaren doaräwa, sonda wia et daut, wäajen haud daut Bilt noch nich gaunz to seenen jekjräajen. Väl sent, aus ekj, aus jie wudden please nich von dit räden, bat wie foadich wieren. Ekj wudd froagen von noch eemol. Wie woaren hia met waut derchgonen. Un nich daut ekj met jieda Punkt envestonen sie, waut eenje haben, waut ekj well hia äwabrinjen. But wacht met dit vetalen unja junt bat nu näakjsten Sindach. Un dan woa wie daut toopnämen. Un dan hab jie daut gaunze Bilt to Hoolt jekjräajen. Un dan kjenn jie doa strieden un junt de Hoa rieten, wan jie wellen, un spoolen. Un jo, no, no, daut es okay. Oba dan woa wie daut gaunze Bilt weens haben. Waut een bät schwoa es, es wan jie nich gaunz daut Bilt to Hoolt jekjräajen haben, waut ekj hia jemeent. Un soo, wie woaren von doa wieda gonen met daut. Un fa mie jinkj daut Licht hia auf, soo ekj kunn nich aules wiesen. Lot mie hia bosich een poa Bilda verbie dreien, waut wie väaje Sindach hauden, wua ekj von räden deed. Un waut ekj vondoag well brinjen, väaje Sindach deed, es, daut doo ekj aun dree Dinja grunden. Aun waut Jesus lieed un läwd. Okay? Waut hee lieed un läwd. Waut de Apostel lieren un läwden. Un fa de näakjste 300 Joa de Christen lieren un läwen deeden. Un ekj hab lang jewundat, woo doa Tieden wieren dan, wua de Christenendruck soo groot wia, daut eene gaunze Omjäwunk endren deed. Un ekj säd daut väl mol, daut eent von de Dinja wia, waut een bät radical es, es nich 10 Prozent jäwen, aules jäwen. Daut wia eent von de Dinja, waut see dan hauden. Bloos, ekj well nich lang noch eemol äwa dit räden. Mie spieet soo, aun onse Sindachsmorjes es meist een bät soo aus een, doa een Preview. Ekj wudd jlikj een Preview to jäwen, dan woa wie daut Movie watchen, näakjste Wäakj en onse Garage ooda whatever, nich? Because dit Thema mott von jerät un lang von jerät un spazieet äwa, daut wie doa weeten, waut eena meent, waut de Bibel sajcht. Oba lot mie bloos dit sajen. Met disen Jedanken von aules jäwen, läs de vea Evangelienbieekja derch, met, nu räd ekj opp iernst von haben Goot, resources. Daut es toom Staunen, woo Jesus werkjlich, lot mie gaunz kort sajen, waut Jesus werkjlich, waut dee werkjlich de 3 Joa deed, dän siene gaunze Mission wia, of course, komen to stoawen fa onse Sind, oba daut lieren, daut Menschen wieren, de priority von Menschen wieren jrata aus Sachen. Enkje Jeschicht, waut jie woaren läsen von Jesus. Daut es de Punkt, waut hee doa rutbrinjt. De Problem, de Sind wia eejentlich, daut dise Welt un Sachen wieren hecha priority aus Mensch. Du kaust daut Biespel nämen, waut du weetst, waut Jesus brukt. Daut kjemt doa soo aun. Sea interessaunt. Soo, nu kaun ekj seenen, waut de missing link es von dan bat nu. Wie kjennen scheene Kjoakjen haben, oba wie sent gaunz voll priorities, waut wichtich sent aus een Mensch. Un doawäajen haft daut een jrata Endruck. Un ekj saj nich, ekj kaun sajen, daut du daut saust. Du kaust daut Läwen derchgonen. De Bibel lieet daut gaunz, Jesus lieet daut gaunz kloa. Du kaust doonen met daut dien Jelt, waut du west. Bloos de Unjascheet es bloos dän Unjascheet, waut wie hia woaren moaken. Menschen woaren nom Himmelrikj komen, no daut, no waut du woascht doonen. Woakjen raden nich, oba onse Woakjen raden aundre Menschen. Because dee brinjen dän Jesus. Un ons Benämen, doa haft wie met to doonen. Un doa haft mie soo jeholpen. De ieeschte 300 Joa Christen, dee hauden een poa Dinja, waut mie sea oppfaulent wia. Doa es een Buak jeschräwen, daut Buak, ekj hab dän Nomen vejäten, waut daut heet, oba daut haft, saj mau, de Testimony von de ieeschte 300 Joa Christen. Un daut Buak derchgonen, läsen es daut, opp Enjlisch sajen see daut, it blows my mind. Waut ekj jewist haud. Dee hauden actually social project. Some von dise Dinja sent een bät anti-mennonitisch. Daut es okay. Een Dinkj, waut dee hauden, ekj kaun waut wadaholen, es racial equality. Dit wia een huaget Dinkj. Un de Welt haud daut noch nich jeseenen. Daut doa wudd eene Grupp sennen, wua de Frues un Mana un de veschiedenste Aufjetta Hinjagrunt, Famielje, because dee Tiet wia daut uk veschiedenste Grunt, dee kunnen opp eemol aula toop eene Famielje sennen. Daut wia waut Grootet. Un daut es vondoag noch waut Grootet. Jie weeten, waut en de States passieet met de gaunze Racism. Un wua wie sent, von en de States wiesen. Man, ekj wudd sajen, wie aus Mennoniten, wie sent de capital von Racism. But aule Mexikauna, waut hia sent, doawäajen feelt jie junt soo frie. Jie sent racistas. Kjeen Unjascheet von ons Dietsche. De Rikje un de Oame, mank de spaunsche Kultua, daut es toom wundren, waut von Rassismus doa es. Un dit es nich een dietschet un Mexiko Problem, dit es een Menschenproblem. Oba en Christus, de ieeschte Joa, daut wia een Dinkj, daut wia racial equality. Eemol haustich wieren dee, like, dee wieren äwareen. Impressive. Soo, daut wia een Dinkj. De aundre Dinkj es, dee hauden actually een project, ooda een Fäajen, daut wia en däa DNA, dee wudden sikj om de Oame kjemmren. Daut wia bloos een testimony, waut dee hauden. Doa wort von jerät, von de hechste Rejierunk, bat de ons Menschen, daut dise Grupp, dee kjemmat sikj om de Oame. Un daut es een Zeichnis, dee hauden. Dee kjemmaden sikj nich bloos om äare Oame, oba uk om de reemische Rejierunk sajcht, dise Grupp, dee kjemmaden sikj om äare Oame un om onse Oame. Un daut grult dee, wäajen dee velieren, dee wullen opp eemol de society endren. Un dee wieren frightened. Dee neemen Sklowen han. Un nich, waut ekj äwadriew hia nich. De Rejierunk to dee Tiet, dee wia angst, waut met dise Grupp woat jäwen. Dee kjeem something met opp, wua sikj soo späat, wua wie nich woaren jäajen kjennen. Un weetst waut, wie met Jesus toop wia. Daut Thema vondoag es, influence the powerful. Un weetst waut daut deeden? Influence the powerful? Daut es nich daut Jesus un Paulus un dee, daut dee sikj sochten un bang, de Rejierunk, dee open, wie wellen met dän räden. No. They took care of the poor opp soon Wajch, daut de Rejierunk Mana von de groote Kloppen, waut doonen dise? Schauft et? Woat dit schaufen? Un daut es wua dee worden beeinflusst. De radical teaching von Jesus un de Aposteln, lot mie junt sajen, de Menschen von doa bowen, dee komen rauf, kjikjen, seenen waut aunjeit. Un dee woat entwäda angst, ooda dee bekjieren sikj. Sea interessaunt. Nu kaun ekj vestonen, woo soo waut en de society opp eemol kaun endren, gaunz. Derch dit radical Utläwen. Aules jäwen. Waut meent aules jäwen? Daut meent nich, nu vekjeefst du aules un jefst dien Cash aula wajch. Daut meent bloos dit Dinkj, daut Menschen priorities sent hecha aus Sachen. Un Deel von ons weeten werkjlich nich mea, waut daut meent. Un ekj well junt lang Biespels jäwen, oba ekj kaun jenuach Dinja wiesen. Wan et bloos en dien Läwen aun, waut emma du bejäajenst en dien Läwen, bie diene Oabeit, derch dän Dach, vondoag, wan du Partys hast. Aus nich met Morjen, wan du hast eene feine Party jeplont, dan hast du somebody, daut es een Party Pooper. Nu kjemt doa noch een Trubbel opp un nu vedoaft daut miene Party hia. Kjemt een homeless people, homeless guy han. Een Vesopna. Nu saul ekj Tiet nämen von dit un dan, daut es woo wie, dan, wan ons daut vedorwen es, dan sent ons Sachen priority hecha aus Menschen. Doa sent Biespels opp Biespels. Un kjikj bloos no Jesus, no de ieeschte Kjoakj. Daut es een Dinkj, waut dee hauden. Menschen wieren priority, nich Sachen. Dee wieren doonen, waut et kost. Waut Tiet brukt. Menschen wieren priority. Un daut es, waut Jesus well lieren, dee lieren. Soo, een von de ieeschte Kjoakj, waut dee deeden, es, dee neemen Kjinja han. Dee Tiet, de abortion wia nich soo aus vondoag. Abortion wia dee Tiet, aus wan irjentwäa nich een Kjint wull, besonda de Mejal, wan daut Mejalkje wia. Daut wia gaunz bekaunt, daut, ne, de basurero, soo wia, un mank Fensta saten, wua Tieren wieren, un daut wia gaunz aunjenäm en de culture. Doa wort daut Baby, kaust du die enstalen, du jeist de Lenj wajch, un du kaust doa een Baby hieren roaren, unja een Bosch, un, ha, somebody haft sien Baby nich jewult, bloos jlikj wieda gonen. Kaust du die enstalen? Daut wia een gaunz aunjenomenet Dinkj. Oba dee Tieren, daut es waut dee doa aunhauden, vondoag doo wie dit aule Dach. Doa sent dusende Babys, dee schrieen, soo aus doa woat ne Tang enjefoten, met een Been opp eemol rutjeräten. Un ekj weet nich ne Jemeent, waut daut sikj haft aufjejäft to jrabblen, doa waut met to doonen. Un ekj säd latst, daut de government proowt auftomoaken, wie soone Kjoakj han. Ekj sie wellich, met junt toop to protesten un hia Kjoakj han, wan daut gaunz jäajen Jesaz es. Oba wie han jratre Trubbels, aus nich toopkomen kjennen. De Kjoakj vondoag, vejlikjen met Jesus sien radical Läwen, wie motten eene gaunze Reformation han aun de Idee von Mission. Sea ons Denkjen endren. Un ekj well daut nich met een Schuldjefeel. Ekj läw hia bennen. Ekj räd to mie un ekj saj dit, lot dit mie transformieren. Because mie es et nich goot, daut waut ekj saj von Jesus un von siene Apostel, un wan ekj no ons kjikj. Soo scheen es et han. Soo scheen es et jeit. Soo scheen es Gott sien Wuat hia es. Oba mie es et nich goot. Ekj hab fa Joaren jesajcht, wie kjennen bäta aus waut wie doonen. Kjinja aunnämen. Een Dinkj, waut de reemische Rejierunk grult es, daut dise Christen, wan dee een Baby sagen un Fensta läajen, dee hoowen aule Babys opp. Nich bloos Babys hoowen dee opp. Dee neemen dee nenn, dee neemen aules äare ieejne Kjinja, un uk Adults, groote Adults, waut de Sklowen wieren, waut ne Schult hauden bie irjentwäm, un daut meent, dee neemen de Schult uk opp sikj. Un de Rejierunk wia bloos erstaunlich, waut jeft dit soont? Un dise Rejierungsmana wieren beeinflusst von dit Lifestyle. Noch een Dinkj, waut dee hauden, es, dee deeden sikj nich rajchnen, dee vejäwen. Dee hauden een Zeichnis von, wan een Onkel doot jemoakt wäajen dän Gloowen, wan eena wort daut Hus vebrent von dän Gloowen, es, daut dee sagen sikj nich, wäa daut jedonen haud, dee trigj. Dee truren, dee roaren, dee wauschen sikj de Tronen un dee läwen wieda. Vejäwen. Een impressive lifestyle, waut kjeene aundre Religion werkjlich utläwen kaun aus de Christen. Soo, daut es soon scheenet Testimony. Een Dinkj, waut oppkjeem, es een radical sex life. Waut de Caesar nich jleewen kaun, es, daut wan dee en dise Grupp sent, dan hieren dee opp met sikj rom schlopen. Dee hauden Gottesdeenst en äare Tempels, dee deeden met äare Kjäakjsches, daut wia eene gaunz aunjenommene culture, mank de reemische Kultur un aundasch es, wan dee en dise Grupp wieren, dan actually bleewen dee äare Fru tru. Un weet jie waut, dee aul dit Beesten, dee deeden dit aule Beesten een Varsch. Dit es waut mie soo staunt. Dee hauden nich de Bibel, soo aus wie dee vondoag haben. Dee druagen de Bibel nich soo rom, aus wie vondoag haben. Dee wia sea, sea wietleftich un dee wia sea, sea dia. Soo, dee hauden bloos eenzelne Varschen. Un een Varsch, wua dee aul dise fief Dinja aun de Grunt deeden, es aun dit Varsch en 2. Korinta, wua wie väl noch läsen, wua daut sajcht, daut Gott wia rikj un dee wort oam, soo daut wie kunnen rikj woaren. Un wäajen daut, wua ekj oam woaren, soo daut du kaust rikj woaren. Gott veleet fa mie, un daut es waut ekj miene Fru woa tru sennen auleen. Ekj wia veloaren un du neemst mie aun aus dien Kjint. Un daut es waut ekj dit Kjint woa aunnämen en mien Hus. Waut es dit, this idea von this radical life, neem dee literal. Un daut jeef een Eindruck en de community. Sea interessaunt. Daut tweede Poat von dee, waut mie wieda to gonen es, un noch bosich es, daut es, woo kjeem daut, daut dise groote Menschen beeindruckt worden? Un ekj haud een bät von dee jerät, un ekj well von dee kjlien bät practical Dinja aulsoo vetalen, waut met sensitive woat sennen. Besonda wan du noch een bät mennonitisch best. Un ekj sie nich jäajen mennonitisch. Wie sent sea jesäajent aus Mennoniten. Von 500 Joa trigj hab wie noch emma Säajen hia rom, wäajen eefach onse Väavodasch, waut haft to doonen met Mennoniten. Ekj well bloos woarnen, daut some von dit es nich sea mennonitisch un dit woat gaunz okay sennen, because challenge un soo wieda. Oba ekj jleew, ekj jrund dit aun Jesus, aun Apostel un aun de 300 Joa Christen. To dee Tiet wisten noch nich, waut een Mennonit wia. Ekj well een Varsch äwagonen, ons noch eemol erinnern, waut hia passieet. Läs met mie toop. Un denkj aun resources, aun Haben Goot. Hia sent dree Sorten Menschen. Johanes säd to am: Wäa twee Sauz Kjleeda haft, saul däm eent jäwen, dee kjeen haft. Un dit wia to de Farisäa un Schreftjelieede, waut dee sikj wullen deepen loten. Un ver dit, wie läsen daut väaje Sindach, un ekj well daut wadaholen. Ekj jleew sea aun, daut ekj mott mie lieren prädjen, waut doa auntrakjent es, waut doa leef es, because Jesus siene Lia un Apostel äare Lia, daut wia, daut de jratste Sinda, dee feelen sikj jeleeft un dee jleichen dee tootohorchen. Un Prädja, waut doa bloos romhumat met de Bibel, romhumat un soo wieda. Daut es nich sea auntrakjent, oba eena kaun een bät no Läwensstil nenkomen, ekj uk. Doawäajen deed ekj een Stool haben, because wan ekj ieescht oppjerecht sie, dan well ekj mie dol saten, dan well ekj wada lieren, wäajen, oba weet jie, waut hia fuaz ver dit passieet? Jesus es nich een, ooda, hia es een Sauz, waut aun sikj krakjt, waut ekj saj jlikj. Don't beat the sheep, feed the sheep. Nich de Schop romdäwren, oba feed dee fein. Oba weetst du, waut Jesus un Johanes de Deepa un de Apostel deeden? They feed the sheep, but they beat the wolves. Dee wieren schon strenj today. Du kaust de conversation horchen, waut jetzt ver dit hia es. Un wan daut enne Kjoakj deit, daut es een bät strenj. Oba dan sajcht hee nu, waut sell wie doonen, schlieslich? Daut es eene sea feine Froag. Wan du nich weetst, waut daut meent, aules jäwen, dan steit 10%, dan froag die, waut mott ekj doonen, wan du, daut steit best, daut es eene feine Städ. Wan du kjeene Auntwuat jefst, du kjeene kloa woat. Oba froag de Froag, waut mott ekj doonen? Because daut es de Froag, waut hee hia, dan sajcht hee, well, wan du twee Hamden hast, jeff dän eenen, waut kjeent haft. Wan du Äten hast, dan jeff dän, waut kjeent haft. Daut es interessaunt. Haft doa met Haben Goot. Oba doa sent noch eene aundre Sort Menschen, sajcht hee, dan kjeemen de Taxkjlakjta, om sikj deepen to loten un fruagen: Liera, waut sell wie doonen? Hee säd to an, waut säd hee? Waut wia daut met Jelt? Kjlakjt nich mea aus waut daut Jesaz velangt. Opp Enjelsch saj wie, stop ripping people off. Sie fair. Dee hauden de Krauft un de Frieheit von de Rejierunk un Government. De Reema Rejierunk, dee wull soo väl haben. Oba jie kjennen dan noch soo väl fodren aus waut jie junt dan. Soo, doawäajen wieren daut soone domme Menschen, wan dee fodren soo väl auf. Soo saj ekj, siet nich soo frakj to de Menschen, daut jie daut aules aufrieten. Haft doa met daut Jelt. Dan wieren noch de Soldoten, nich? Daut sajcht doa, dan fruagen am de Soldoten: Un waut sell wie doonen? Hee säd: Un nemt kjeenem mea met Jewault auf, un doot kjeenem faulsch beschuljen, un siet tofräd met waut jie Loon. Wada to doonen met waut? Met Jelt. Du kaust Jesus siene Jeschichten derchkjikjen, daut haud aules to doonen met Tiet un Haben Goot un priority, Menschen äa Haben Goot. Dit Dinkj trajchtkjrieen en onse Hoaten, en onse Läwes, daut Menschen actually sent äwa Sachen, dan woascht du Tiet haben om stell hoolen, wan irjentwäa rät, wan du reif hast, du hast krakjt, nu woo drock du best. Dan woascht du Tiet haben, om eene Fru opphäwen, waut irjentwua bekjieet licht, waut doa stoaft. Ekj weet krakjt, woo sikj daut feelt. Een drocket Läwen haben, un pressure haben un soo wieda. Un doa kjemt wäa un sajcht, du fält Haunt voaren, un du fält Haunt voaren, dee Fru es krank, un dee es auleen, un dee haft kjeen, un soo wieda. Un ekj weet, wan ekj doa han foa, dan woat mie twee Dinja kosten. Jelt un doll Tiet. Ekj mott bloos tus bliewen met miene Oabeit. Oba dit es daut Problem, daut de Kjoakj nich een jratren Enfluss haft. Dit endren, daut actually de Mensch es hechere priority aus dit. Un lot mie junt waut sajen. Un dit es, woo wie woaren de government beenflussen. Wan wie dit ieescht doonen, daut hia en de Bett bowen. Weetst du, waut ekj soo eewaren von Hopninj? Un nich gonen kloagen doa buten to onse Rejierunk. Oba mie haft daut met Scheen jegonen. Hopninj es noch active, social. Uk met Jesus. Oba daut rät sikj rom enne Staut, enne Presidencia. Un dee fangen aun to competen met ons. Un ekj jleich daut. Dee fangen aun to sajen, aule, wan wie nich woaren waut doonen, dan kjrieen dee aule. Un daut es werkjlich soo. Un wie haben noch mau jrods aunjefongen. Sea interessaunt. Dit, waut Jesus deed, de Apostel, lot mie seenen, daut schauft. Ekj hab schlieslich de Auntwuat fa daut eene Society woat endren. Doa woat Vefoljunk jäwen, bloos daut woat aules kosten, waut wie haben. Un dan woat et. Weetst du waut, noch een Dinkj, waut de groote Menschen beeinflusst haft von Jesus un de Apostel un de ieeschte Kjoakj? Woo de groote Rejierungsmana raufkjeemen es, nich bloos daut dee soo läwen deeden selfst, oba dee hauden groote Schoaren Menschen. Wie räden von Dusende. Un dit jeft Attention bat bowen. Un ekj well bloos een Jedanken rutbrinjen to junt. Jesus, un ekj weet, dit kaun, doa von dee Sieden, oba Jesus rät, un doa sent Dusende Menschen. Un ekj doo daut nich äwadriewen, doa wieren bie 10.000 Menschen, waut doa horchten. 5000 Mana, jo, de Frues un Kjinja. Un de Dach kjeem toom Enj, un soo wieda, un de Jinja komen aun sajen, weetst du, nu schekj dee Fuat, daut see een Owent, un daut see to äten, dee sellen sikj goot Äten kjeepen. Ekj hab bloos jedocht, wuarom wudd Jesus sajen, jeff jieda Äten? Daut sull hee sajen, jeff jieda Äten. Ekj hab eene Froag. Waut een Jauma es doa jeworden, daut wie soo jäajen Social Gospel sent? Ekj hab hia aun waut jeprooft un haft mie jegrult. Dan hab ekj mie jesajcht, na, dan kjeem ekj met Schwung aun, because dan lat ekj mie nich trigjhoolen. Un daut es uk een Dinkj. Jesus sajcht, jeff jieda to äten. Un jie weeten, waut de Jeschicht es, nich? Eena sajcht, daut es meist een bät soo aus wan ekj hia saj, jeff aules. Un jie sajen, na, woo jäw wie aules? Daut es uk, daut wie doonen nich aundasch. Dan sajcht hee, na, woo wie 5000? Doa es eena, waut de Lunch met haft. Twee Fesch, een poa Broot. Sajcht Jesus, wan jie nich to äten jäwen kjennen, woa ekj. Dan feet hee doa 5000 Mana un äare Frues un Kjinja. Daut passieet tweemol. Wan dee daut noch nich convincen deed, de ieeschte Kjoakj, daut deed nich de Kjarf no Hecht hoolen un sajen, Gott, säajen dise 12 Broot un feed dise dusende Menschen. Dee jinjen, vekofften äare Hiesa, äa Launt un brochten daut Jelt, daut de Menschen to äten hauden. Un dit jinkj aun fa de näakjste 300 Joa. Dit wia äwaschlapent. Un dit es waut dee beendrucken deed bie de Community. Un dit es uk waut de Menschen Evangelium jleewen deeden. Un ekj well oppaussen waut ekj hia saj, because daut haft aule siene Sieden, lot mie nich sajen. Mie es daut jäajenaun daut Evangelium to erkjlären to een oamen Maun, wan du dee nich waut jefst. Oba, un ekj kaun dee Frind, dee woaren krakjt de aundre Wajch sennen. Dee sajen, nu horcht dee bloos, wan du dee waut jefst. Un dee kaun jleewen waut dee well, daut es okay. Organisations strieden sikj äwa wäa doa rajcht sent, krakjt soo aus Kjoakjen doonen. Oba lot mie bloos een Dinkj sajen, de Kjoakj, fa 300 Joa, dee jleewd aun, wan doa wäa kjeem, dän waut jäwen. Un ekj jleew, daut wia de Key, daut et soo vespreeden deed. Un daut wia de Key, waut de groote Menschen Attention kjrieech. Dusende Menschen. Hia es een Varsch. Daut sajcht hia, un aus hee doa han jinkj, sach hee aul de Menschen, un hia es een Wuat, un am jaumad daut. Un weetst du waut, dit es waut trigj fält en onse Kjoakj nenn to brinjen. Am jaumad daut. Hia sajcht daut Jesus wia meed. Dän gaunzen Dach hia met Menschen jewast. Un hee actually wull utkjläwen. Oba dan sajcht hee, dän jaumad daut äwa dee. Un ekj weet nich, waut dit to balancen, oba ekj sit to bed latst, mien Läwen endat. Derch de Bibel, derch de Jeschicht, un derch no de Städa foaren, derch no de Ranjen foaren. Entwäda met de Bibel to Sied kjlietren un soo wiet wajch foaren aus ekj kaun. Because mien Jewessen es mie hinjaraun. Jakobus sajcht, met soont aus waut wie hia aun onse Ranjen han, un bie de Kompotes han, daut waut wie nich feeden, un ons daut nich jaumad äwa dee, dan sell wie hia truren un roaren, un steit frie. Daut es waut Jakobus lieet. Irjentwoo fält ons Mission Idea eene Reformation, eene Sennendrunk. een Habit von Läwen. Un dit woa wie nich bloos organisieren aus een Konstitution, aus Hopninj, jeft nich eene Hopninj. Daut woat bloos Läwen. Un wan Hopninj een Wajch es, wua du die kaust doonen, wie schaulen daut hia. Daut es interessaunt, waut de Jeist deit, wan du met Kjinja schaufen deist. Met Jelt. Daut es sea interessaunt. Du hast een Jaumahoat en de Kjoakj. Bloos wie sent disconnected. Dee wudden veleicht jleewen, ekj wudd sajen, miene Fru es nuscht aundret aus onse Fru. Dee jlikjt ons Hus, dee jlikjt onse Foat un soo wieda. Oba ekj hab Betty eemol doaderch jenomen, wua wie wieren aul, wua ekj aul een poa Joa jeschauft haud, dan säd dee, ons Hus vekjeepen. Woo well wie dit? Un daut es daut. Un aus daut woat de Auntwuat sennen, nich, wie haben doa goot fa jerät un bäden doaräwa. Lot mie noch een Dinkj wiesen. Jesus siene Lia von aules jäwen, daut wia soo stoakj en de ieeschte Kjoakj, daut wia mau peer pressure. Ekj hab Proof, daut daut wia nich bloos een un twee Stekj. Aposteljeschicht Kapitel 5. See, wie wiesen ons eene Jeschicht, waut doa passieet. Lot mie bloos gaunz kort äwaläsen. Un dee hilt waut doavon trigj. Un jie weeten, waut hia passieet, nich? Eena von de Lied en de ieeschte Kjoakj, dee haud äa Launt vekoft. Un nu denkj die bloos mol aun soon peer pressure han. Ekj uk, weetst, ekj hab doa met Frind, han peer pressure. Dee wellen uk daut, un dee sent, daut es sea wichtich, waut Frind denkjen. Un ekj docht soo, oh, ekj frei mie, ekj doa buten sennen. Ekj sie befriet, un haud mie krakjt waut Menschen denkjen, huh, ekj sie frie. Un ekj wua aun, ekj sie 41, un ekj hab krakjt soon peer pressure aus een Teenager. Wie strugglen met dit. Hia wia uk soon Staut. Dise Lied hauden peer pressure, because everybody, wua dee han kjikjt, dee hauden äa Hus vekoft un äa Launt vekoft un dee hauden daut Äten doa han jebrocht un dee sagen 1000 Menschen toom Gloowen komen. Un dit es een Koppel, sajcht, wie wellen uk. Un dee vekjeft sien Launt un dan sajcht hee siene Mumkje, weetst waut, woa wie daut haulf hoolen un dan woa wie bloos sajen, wie haben uk aules jejäft. Daut wia peer pressure. Daut es Proof fa mie, daut daut wia een common Dinkj, aula jäwen dee. Wia nich goot, waut hee deed. Un daut es waut Petrus daut sajcht. Wan wie daut nich deent, haud sikj aula kunt hoolen fa die, waut du wust. Bloos please doo nich Gott velieren. Haben doa eene gaunze schwoare Erfoarenheit. Ekj well een kjlien bät räden von onse Omjäwunk endren. Ekj hab hia jeseenen, daut es de Latinos. 620 Millionen Menschen. Un wie wonen mank dee. Daut kjliene Sträakje doa bowen, doa bowen de Huachstakj, wäa jlikjt dan daut? Wie Dietsche, waut jleewen, wie sent schentlich wichtich. Wie jleewen, de Welt wudd een Enj haben, wan wie hia nich wudden sennen. Wie sent een jesäajent Volkj, oba lot mie sajen, wie sent een sea kjlienet Gruppkje. Un wie wellen de Needichkjeit aunseenen aun de Omjäwunk. De Latino, met aulen Respakjt von de Latino-Kultua, dee fält de Bibel. De Latino culture, kjikj, ons Dietsche haft uk Dinja oppjemest. De Latino culture, dee es sea, sea, sea em Trubbel. De Evangelium es de Auntwuat un wie haben daut. Wie kjennen Dusende, Millionen Menschen en de Society aundreien met daut, waut wie en onse Hoaten hangen. Wan wie nu seenen, daut es eene Grupp, daut sent, daut es South America, daut jreene es Mexiko. Ekj well een kjlien Bilt wiesen, woo daut sitt. Ekj hab hia waut, waut ekj well een Biespel wiesen. Wie sent about 80.000 Dietsche en Mexiko. Ekj wia en Chicle jewast, dit sent 100.000 Menschen, okay? Dit stalt 100.000 Menschen väa. Dit sent wie Dietsche en Mexiko. Jieda Buddel talt 20 Millionen Menschen. Un wie sent en Mexiko Dit es woo väl Mexiko wie sent, dit es woo väl wie sent. Jieda Baul stalt väa 100.000 Menschen. 130 Millionen Menschen sent en Mexiko. Nu, woo väl von dee sent wadajebuarne Christen? Nu, ekj kaun die nich krakjt von näa sajen. Oba ekj wudd ne Buddel met een haulf utjeeten. Dee sent Christen, de aundre, daut sent aules Onjleewje. Jiede Sekund stoawen dree Menschen opp de Welt. 250.000 een Dach. Dee gonen entwäda en Hal ooda en Himmel. Oba nich bloos daut, wie kjennen Spaunisch. Wie wonen en Mexiko. Ekj saj, ekj sie eena von de Latinos. Ekj saj nich, daut es äare Culture, daut es onse Culture. Mexiko es mien Launt. Miene Brooda sajcht daut, ekj sie en Mexiko jebuaren. Ekj well nich han, daut Mexikauna sellen sajen, jie un wie. Daut es waut Racism deit. Wie sent hia. Waut wan ekj sie en de dietsche Kolonie oppjewossen, wie sent mank de Latinos, wie sent Latinos. Un daut es ons Launt, un ekj jleich ons Launt. Latienamerika haft sea väl jeläden, wiels Europa un de States daut Evangelium aunnämen deeden, de Latino countries, dee schoowen daut auf. Un dee tolen dän Pries fa daut. Sea, sea, sea gottlooset Volkj. Oba weetst du, woo väl Latinos doa sent met aule Lenda? Jieda Baul stalt 100.000 Menschen väa. Un dan jeft et 620 Millionen. Von hia kjenn wie twee un haulf rutnämen. Un de aundre sent aule unja Evangelium. Wie kjennen de Sproak. Wie kjennen radical läwen. Un dise kjennen bekaunt woaren met dän Jesus. Oba du sajchst, daut es nich miene Oppgow, de Welt endren. Okay, woa wie dit hia aula raufnämen? Okay, because ekj kaun nich. Woa wie dit hia aula raufnämen? Hia en Nuevo Ideal sent wie 25.000 en onse Jäajent. Wie kjennen dit sea goot. Jieda Kjint un jieda heimloose Mame vesorjen een Dak opp, wua to schlopen un to äten haben. Daut diat ons 5 Joa, wan daut bloos een priority woat. Daut kjenn wie. Oba du brukst nich, wan du nich west. Diene Radunk es nich aufhenjich von daut. Bloos daut Utkomen fa die es en onse Henj. Un wie kjennen met een Dinkj opp eemol aunfangen. Bloos noch een wichtjet Dinkj, waut ekj hia well met von räden. Een Dinkj, waut mie haft jewundat. Un weetst du waut, ekj hab dit mol fastjestalt, dit es daut ieeschte Mol, waut ekj dit faststal. Ekj hab daut en Drang fastjestalt, ekj hab daut en Cuauhtémoc fastjestalt, ooda doa Nuaden von de Kolonien. Un jie wudden nich jleewen, de Väajäwens, waut ekj hia. Ekj wudd nich jleewen, von dit to sajen. Väajäwens, daut dit nich brukt. En Drang, 35 Poa Missionoalied, derch disen Virus, dee velieren äare Oabeit, un dee hauden Kjoakjsjes, un dee wieren em Trubbel. Un ekj docht soo, ah, waut saul sennen em Trubbel? Oba wie haben daut Hopninj Team un met Fiesta Niño schaufen deed. Un Doof un Walmart, dee kjanen de Menschen, dee sent en äare Hiesa. Un dan fruach ekj, es daut soo oajch? Un dan säden dee, daut es oajch, waut du jleefst. Dise Menschen, dee fajchten fa, daut dee woaren to äten haben jieda Owent. Okay, wan daut soo es, dan woa wie doa waut met doonen. Soo, woa wie plonen, woa wie vetalen, woa wie bäden. Soo, ekj woa soon Kontext to kjrieen, daut wie kjennen Jelt kjrieen. Un ekj woa, wie woaren met de Kjoakjen en Durango, dee haben soone groote Kjoakjen en Durango, wie woaren dee Leidasch toop kjrieen, dan woa wie dit Challenge nämen. Woa wie seenen, aus wie kjennen dise 35 Poa Lied fa een Moonat, 2 Moonat Äten jäwen. Un waut jie von de Väajäwens ekj kjrieech? De ieeschte Pastor von de groote Kjoakj, dee säd dit: Ha, du weetst goanich, waut fa Trubbels wie en onse Kjoakj haben. Wie motten Seguro betolen, wie motten Rent tolen, wie motten Insurance betolen fa de. Ekj wia meist krakjt oppjestonen un rutjegonen, respektlos. Nich bloos fält onse Welt to endren, oba onse Jemeenden motten endren. Wan wie wellen een Endrunk moaken. Noch een Dinkj es Human Trafficking. Ekj weet, junt interessieet daut Thema nich soo, ekj deed de Owentvesaumlunk brinjen un ekj haud emma miene ieejne Agenda. Ekj haud daut fa 10 Joa jedonen, un wudd ekj no vea Städen foaren, Owentvesaumlunk brinjen. Un ekj wudd emma miene ieejne Agenda haben. Miene Bootschoften brinjen, oba ekj wudd een bät feelen, waut daut doa wia. Soo een Reis, un daut ekj daut, opp een daut ekj daut deed. Ekj wull de Kjoakj met Awareness brinjen äwa daut Human Trafficking. Ekj jleew, de Kjoakj haft de Auntwuat fa daut. De Welt haft nich. De Welt es daut. De Kjoakj es de Seel von de Staut, daut daut Läwen es. Okay? Wan wie hia nich sent, de Omjäwunk es doot. Wie sent de Seel, de läwendje Seel fa de Omjäwunk. Wie haben de Auntwuaten. Un ekj wia bloos nieschierich. Ekj weet, daut es met soo wiet doa, met groot un soo wieda. Un ekj vetald bloos von. Ekj säd, weetst du daut, von hia, von dise Sieden-Lenda, doa komen Menschen, Caravanas, waut aul en de States komen, doa hia west, woaren de Mejalen un junge Frues jejräpen un dee woaren vesklowt un dee woaren vekoft un dee woaren äwa de Jrenzen jesmuggelt un fa de eewje Läwenstiet sent dee em Spikja bemoakt un dee woat aule Dach jebrukt. Un daut es nich äwadräwen. 800.000 Frues, waut von daut sent Kjinja un Mana, dee woaren äwa international borders jeschlapt aus sex slaves. Jieda Joa. 800.000. Na jo, daut es de Welt. Oba miene Froag es, wua es de Kjoakj? Dusende, dusende Babys woaren aborted. Un de Kjoakj haft een Dinkj aunjenomen von de Reformationstiet, es von de City wajchjerant. Nich bloos Mennoniten, oba Amish, Hutterites, dee haben doa biblische Dinja en de Community. De Baptists, de Lutheran. Du kaust aungonen, wua du west. De Idee es von daut wajchrannen. Ekj hab bloos eene Froag. Es ons daut eendoont, wan onse Staut äare dusende Kjinja woaren jelieet von daut, gaunz vedreit woaren met daut Sexuality? Es ons daut eendoont, soo lang aus onse Kjinja beschutzt sent? Daut es bloos eene Froag. Hast du, hab waut wie met doonen kjennen? Weetst du, wuarom daut es? Ekj well die een bät een Proowstekj jäwen. Ekj hab Frind en mie, waut met mie nenläwen, nenräden, un daut es mie eenjemol onjemaklich, wiels daut es drock. Oba dan, wan wie lang jenuach räden, dan saj ekj, okay, ekj well mol horchen, dan well wie mol hanfoaren, dan well wie mol kjikjen un soo wieda. Soo, ekj hab waut von dise Dinja jelieet. Oba daut es, waut wie met een Poat met hauden. Wiels Durango deed wälen, daut Abortion, Babys doot moaken, ea dee jebuaren woaren, legal saul sennen, doa späld wie eene Roll aun, daut daut nich kunn. San Luis Potosí, en Guanajuato, doa späld wie eene Roll aun. Un ekj deed mie met Proef met daut, daut wie hauden een Unjascheet jemoakt. Dit es eene Grupp Diputados, waut doa feiten un doonen en Mexico City, daut dit nich derchjeit. Oba weetst waut? Dee sent doa auleen. Dee sajen: "Komt, halpt ons erkjläaren, wäajen waut daut nich saul jedonen." Oba daut es soone schwiensche Oabeit, wäa well doa aunfoten? Wäa well dän Samarita oppheekjen un daut aule Kosten moaken? Un dise Taunte, dee es, du weetst, waut dee sajcht? Dee schauft nu met de Lee, sajcht see dit: "Sea lang nich sellen Elren waut to sajen haben to äare Kjinja." Un wie jleewen, na jo, wie sent hia bie de Kolonien un soo wieda, un wie woaren apoat bliewen un wie woaren uk. Oba how about aul dee aundre doa buten? Ekj sie sea hinjaraun, om to seenen, aus, woo kjenn wie eene Stemm sennen un onse Kjoakj Awareness brinjen. Ekj hab about 4 Minuten. Un ekj well hia, woo sikj waut Bilda wiesen, waut practical Dinja sent. Daut Video, waut jie aunfangs sagen, dis Onkel, dee sajcht, dee haben mol aunjefongen, dee hia doa, dee sent nu en 100 Lenda, dee sent en Mexiko uk. Dee haben bat 40 Millionen oame Menschen ut äa Läwen rutjeholpen. 85.000 Prachasch haben von de Gaussen rauf jeholpen, waut nu Businessmannen sent. Soo, waut dee deed, schauft. Nu, woo hee steit em Gloowen, weet ekj nich. Oba lot mie een Dinkj sajen, daut es mie eendoont. Ekj hop, dee jeit nich no de Hal. Oba daut es een Biespel. Dee haft eene Räajel jemoakt, dee woat 27 Dolla lienen. Un dee woat daut Lied, daut wan fief Frues, wan see committen, daut dee woaren sikj toopstonen un dee woaren dee 27 Dolla vedobblen un dan daut trigjjäwen. Un dan jeft daut een Business. Un ekj wensch, ekj kunn junt de Business wiesen. Du kaust opp de Website gonen un kaust, daut es toom Staunen, waut daut jejäft haft. Practical help. Jesus siene Henj un Feet sennen. Wie haben een kjlien bät jepracticed enne Staut. Doa sent eene gaunze Herd Kjinja un Frues, dee sent sea excited äwa bloos wan ekj von dit räd. Oba lot mie gaunz kort sennen. Doa sent 16 Entscheidungen, waut dise Frues jemoakt haben. Daut haft nich onbedinjt de Oola jedonen, daut haben de Frues jedonen, waut met am toop to schaufen doonen. Un waut dee gaunz bosich sent, dee sajen, een Dinkj, waut wie woaren doonen, wäa sikj hia 27 Dolla lieet un well Partner sennen von dise Community Endrungen, dee mott vestonen, en Eenichkjeit to schaufen un sikj to loten to belieren. Daut es gaunz biblisch. Hilt sikj no Jesus. Tweede Dinkj, waut ekj saj, es, wie woaren schaufen, soo daut wie waut haben fa onse Famielje. Weet jie, waut Paulus sajcht en Efeesa? Hia daut met stälen un schauf, soo daut du waut hast un waut dee nich waut haft, kaun waut haben. Daut es eent von dise Dinja, sajcht hee, schauf, daut es eene Räajel, waut dise Frues moaken. Wie woaren schaufen, soo daut wie nich bloos waut wie haben, oba daut de aundre uk waut haft. Daut dredde sajcht hee, wie woaren en feine Hiesa wonen. Wan een Hus met vekomen sitt, wie woaren daut repairen, un wan daut nich, wan daut too es, dan woa wie een freschet buen. Daut es something, waut wie woaren doonen. Ons waut mea koftig loten. Daut sajcht noch een Dinkj, wie woaren ons lieren, daut jieda eena von ons waut em Goaden haben, un wie woaren de Dinja wausen, waut wie kjennen, soo daut wie daut Jelt, waut wie vedeenen woaren, investen un nich aules oppäten. Un to de spaunische Kultua, wan dise Idee woat endren bie de spaunische Kultua, daut dee nich emma aules oppäten, dan woat daut endren doa. Daut es eene Generation, Generation, aus daut nenjeplaunt daut, wan ekj noch een Fefja miene Fupp hab, dan noch seenen, woo ekj dän vebrucken kaun, soo daut du nuscht hast. Un dise Idee endren, dan woat onse Kultua endren. Un Prachasch woaren von de Gaussen raufkomen. Famieljes woaren waut haben fa dän Näakjsten halpen. Dit endat daut sea. Daut sajcht, wie woaren daut utnutzen, wan de Plaunt Season es, daut wie woaren daut de Tiet utnutzen. Sea wichtje, feine Idee met daut Business noch mol sennen. Du hast eene Jeläajenheit, un wan du de Jeläajenheit nich woanemst, dan jeit et vebie. Un väle Jeläajenheiten woaren vebie gonen. Un een Dinkj, waut ekj saj es, veleicht sie jie nich envestonen met dit, oba dee sajcht, dit en Bangladesch, un woo dit Trubbel met wia, dee hauden sea goode Families, dee sajcht, een Dinkj, waut wie woaren doonen es, wie woaren kjlandre Famieljes haben. Soo daut wie daut managen kjennen. Eenje von junt woaren envestonen sennen met daut, eenje nich. Ekj jleew, un ekj saul nich sajen, waut ekj jleew, nich? Dee sajcht daut, wie woaren onse Kjinja lieren schaufen, soo daut dee äare ieejne School woaren betolen. Een Problem, waut nich bloos Latienamerika haft, ooda wie aule leicht haben, es, wan aules omsonst es, dan paust du uk nich doa. Un dee actually lieren de Kjinja sajen, okay, du woascht tus schaufen, un du woascht schaufen, soo daut du woascht diene ieejne School betolen. Sea interessaunt. Noch een Dinkj es, wie woaren onse Städa rein haben. Ons Hoff un ons Hus, onse Kjinja woaren rein sennen. Daut es eene goode Aunjewanheit, nich? Noch een Dinkj es, ekj must lang kjikjen, waut es dit? Dit sent wie nich jewant. Un dee sellen actually een Sekret haben. Een Loch growen, wua daut Mess oppjediemt woat. Un du woascht jleewen, daut, na, wäa haft daut nich? Un weetst du waut? Wan wie ieescht aus de Society, nich bloos de Latinos, oba uk onse Dietsche, wan de Society ieescht rauf un rauf jeit met äa Denkjen, rauf un rauf denkjen jeit, dan opp eemol haben dee nich mea een Sekret. Jie wudden daut nich jleewen, woo väl Städen wie jewast sent. Mank Dietsche, uk mank Einheima. Soo, ekj well junt nich utgroosen hia, ekj well junt bloos de Reality vetalen. Sent jie mol opp soone Städ jewast, een Lied besocht, un du wieescht de Besuch un soo wieda, un du sajchst, kaun ekj een Washroom brucken? Dan sajen dee, jo, doa buten, doa achten een Huskje un soo wieda, doa kaust du doonen. Dan jeist du han, dan moakst du de Däa op, du kaust nich jleewen, waut du sitst. Daut es eene Stow. Gaunz voll. Du saust die doa eene Städ sieekjen un daut es, woo du daut deist. Daut wia daut doa uk. Un dee sajen: "Weetst waut, wie woaren daut rein moaken. Woascht actually een Loch growen un sikj rein han saten." Lot mie junt sajen, vodaሎze Heime woaren oam. Okay? Vodaሎze culture, dee woaren oam. Un wan wie oam sent, dan woa wie oam em Denkjen. Un wan wie oam sent em Denkjen, dan woa wie wille Menschen. Un daut es Christus, waut de Tree rajcht stalt. Christus es de Balance. Noch een Dinkj, waut hee sajcht, es, wie woaren Wota drinkjen ut Borms, un wan nich, von Riefa, daut Wota woa wie koaken, because dee paussen opp äare Jesuntheit. Daut nich krank woaren. Hast 27 Dolla jelieet, un proowst daut näakjste Joa 27 Dolla trigj to tolen, oba wan du krank best, motst du Dokta betolen, haft nich jeholpen. Soo, wie oppaussen onse Jesuntheit. Oppaussen, waut wie äten un drinkjen doonen. Noch een Dinkj hia. Soo, ons uk Fromm sajcht, een Dinkj, waut wie woaren eng met moaken es, daut onse Bruten, wan dee woaren fa irjentwäm sennen, dee woaren nich vekoft. Because dee Tiet woat soo, doa soo een social status es, waut du woascht sennen. De rikje Maun, dee haft, friet sikj, dee Mejal to kjeepen, dee Mejal to kjeepen, because dee haft. Sajcht hee, met soon Staut woa wie nich aufjäwen. Kaust nich mea to kjeepen haben. Noch een Dinkj, waut hee sajcht, es, we should collectively undertake bigger investments for higher incomes. Sea interessaunt. Un soo fa ons Mennoniten haben disen Säajen aul jehaut von ons. Wie woaren toop schaufen, eene Kooperativ haben. Wie woaren Dinja investen, soo daut wie mea Enkomen haben. Wie woaren emma reed sennen, om aundre halpen, wan een Trubbel es. Un onse Grupp. Irjentwäm es een Hus vebrennt, woaren een freschet Hus buen. Daut es een Biespel. Dit es waut mie wudd jankren, doa auftolaschen. But dise Dinja sent actually biblisch. Dee sajcht, es dit, wan irjentwäm fält to belieren, daut woa wie aula toop doonen. Nich soo aus wie daut vondoag haben. Daut es een Lied, dee kjemt väl to belieren. Un daut kaun selfst kjeena lieren, belieren es de Mama, because dee sent fuaz beleidicht, wan see aules daut deit. Wie woaren aula toop Kjinja opptrakjen. Wie woaren aula toop ons Omzich belieren, denkjen halpen. Daut es gaunz biblisch uk. Un dan sajcht hee, we take part of social activities. Wie woaren nich tus sitten un auleen bliewen. Wie woaren Poat sennen aun activities in the community. Dit sent 16 Entscheidungen, waut dise Frues moaken. Un daut moakt eene gaunze Endanis em Darp. Un dit brocht oame Menschen von de Oamoot to een gaunz aundret Level. Nu, ekj weet daut goot un haud mie uk denkjen, well ekj dit doonen onen Christus, moakt nich een Unjascheet. Een Dinkj, waut ekj emma Angst haud fa onse Community es, ekj jleew, onse Community Economy, dee wausst, un daut woat hia eene rikje Jäajent jäwen un soo wieda. Bloos, waut doo wie daut, daut Gott jeneiw waut noch enne Ieed kjricht un daut hee een Säajen kjricht un daut hee actually sikj freit, daut hee dit jedonen haft. Daut ekj emma drock met. Un I guess, ekj säd to miene Fru, ekj säd, wuarom proow ekj dit to aundre Menschen to convincen? Wie haben daut bloos läwen, ekj un du. Wie haben daut bloos utläwen un daut doonen. Näakjsten Sindach woa wie foadich moaken met dise Series, dan daut nan ekj Dinja, waut ons aufhoolen von Goodet doonen. Wie motten Dinja oppjenant woaren. Un wie woaren toop bäden un dan kjenn wie wieda gonen. Herr Jesus, wie danken die fa diene groote Jnod. Emma wada finj ekj mie un wie finjen ons kort komen. Un ekj, aun de eene Sied saj daut, daut es fein, daut wie ons opp Kjnees bliewen un wie motten besessich sennen, aus Gott diene Jnod, dee covered ons. Wie sent fälahaftich, kort komend. Oba wie wellen nich ful sennen, wie wellen nich onjleewich bliewen, daut wie nich een Endruck moaken en onse Omjäwunk. Un ekj weet, Dinja motten utjesäft, Dinja motten enjestalt to dise Omjäwunk. Ekj bäd, du wurscht dise Kjoakj säajnen, onse Community säajnen. Ekj wensch, du wurscht onse Omjäwunk, de Jemeent, ons aula eene Eenichkjeit jäwen, een Hoat, een Senn von daut Evangelium. Un lot ons daut erfoaren un to venämen, daut Mensch es hechre Priority aus de Sachen. Un daut wie actually Gloowen haben, daut wie haben waut to beeden to de Rejierunk. waut de Jesazen moaken, waut onse Kjinja em Launt belieren. Un wie wudden jleichen, daut du wurscht dee beeinflussen. Wie aus Citizens von Mexiko loden die en, to säajnen, Rot to jäwen un ons to reformieren. Dankscheen, Jesus, fa soo goot sennen, fa de Jnod un Leew, waut du hast fa ons. En Jesus sien Nomen. Amen.